الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين المكين الرؤوف الرحيم، وعلى آله وأصحابه أجمعين. بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, nou remersie Allah Tabarak wa Taala ki li pe akord nou lokazion se swar pou reyni, e se swar se premie lanwit dan le mwa de Sha'ban. Donk, le mwa de Sha'ban, apartir de se swar, finn koumanse, e inshallah, dan enn mwa, nou pe rant dan le gran mwa de Ramadan. Dapre kalandriye ki nou finn mete o nivo de la Juma Masjid, se demin ki mo sipoze pas enn mesaz, fer mo explikasion. Me laktialite lobliz ki azordi mo pe vini pou pas enn mesaz, pou prezant devan zot hadith de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, bazan lor aktialite. Lislam enn relizion konple. E Lislam enn relizion ki montre nou lor grander e valer bann vwazin an Islam. Nabi al-Karim sallallahu a enn lokazion, li dir a so bann sahaba, "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره." Selwi ki vreman li ena iman lor Allah Tabarak wa Taala, selwi ki vreman li ena iman sallallahu alayhi wa sallam, e sa dimoun la, li aksepte ki pou ena enn zour kot Allah Tabarak wa Taala pou poz li kestion. Li ena iman lor Qiyama, li ena iman lor Hashr. Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, konn tret so vwazin korekteman. Lislam ansegn nou pou tret nou vwazin avek mohabba, avek douser, avek zenerozite. Azordi, vi ke Lil Moris, nou pe viv enn konfinnman nasional saniter, e la, nou apel li enn complete lockdown, se nou responsabilite enn tipe pou nou get pou nou vwazin osi. Si arive nou vwazin dan so lakaz, eski ena nouritir, eski ena provizion? Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam, 1400 an de sela, Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam, so parol sa, ki sa dimoun la, li pa enn mu'min. Ena lot riwayat mansione, sa dimoun la, li pa pou rant dan Jannah. Selwi ki pe al dormi aswar, e so vwazin, so vant vid, so vwazin pa finn manz nanye. Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou ki nou gagn traka nou vwazin. Azordi, konfinnman nasional saniter ki nou pe viv la, li form parti dan nou responsabilite ki aswar avan nou al dormi, nou gete eski nou vwazin finn gagn nouritir. Mo pa dir ou ki ou deplase, ou kit ou lakaz, ou al kot ou vwazin. Mo pa dir ou ki nou dezobeir a lotorite. Non, a okenn moman. Azordi, nou ena teknolozi azordi. Nou ena WhatsApp, nou ena Facebook, nou ena tout form de bann applications, oubien nou ena telefonn. Si nou trouve e nou kone dan nou avwazinaz ena enn dimoun ki an difikilte, nou devwar ki nou ale, nou al ver sa dimoun la, par telefonn, par mwayin teknolozi, par enn mesaz, nou demande eski ena kelke soz pou manze. Si dimoun la, li ena, alhamdulillah, si dimoun la, li pena, ki nou responsabilite? Azordi, nou pe tann lotorite konserne pe met a dispozision sertenn bann ONG, kot bann la, zot ena permi ki bann la kapav ale al departaz bann nouritir. Nou rant an kontak avek sa bann ONG la, nou dir bann la, ale, al donn sa bann nouritir la bann dimoun ki merite. Mo pa pe dir ou ki kont lalwa, a okenn moman nou pa pe dir ou kont lalwa nou pei. Definitivman, nou res dan kad dan lobeisans lalwa nou pei. Me de lot kote, fodre ki nou res dan kad e lalwa de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam osi. Nou pe respekte lotorite nou pei, me lot kote, nou bizin respekte lotorite divinn. Kan nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou gagn fikir, gagn traka nou vwazin ki, kan nou pe al dormi, tansion, li, li pa finn manze, li pe al dormi. Li pa pe kapav dormi akoz lafin pe fatig li. Se nou responsabilite pou nou gete. Nou kapav donn li enn call par WhatsApp, par ninport ki mwayin. Azordi, nou telman abitie avek bann aplikasion ki tou dimoun ena bann aplikasion teknolozik azordi, bann mwayin de kominikasion ki nou kapav servi sa. Nou servi sa e anmemtan, nou pe reviv enn sunna de nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki avan nou al dormi, nou pe gagn traka. Eski nou vwazin so vant li plin oubien so vant li vid? Donk, azordi, enn mesaz inportan ki mo anvi pase a tou bann mousalman e a la kominote morisienn an zeneral. Kan nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Madinat al-Munawwara, li pe dir, avan nou al dormi, make sure ki nou vwazin so vant li plin. Sa lepok la, dan Madinat al-Munawwara, pa ti ena selman mousalman. Si nou pou al get listwar, nou al get Tarikh al-Umam wal-Muluk de Allama Imam Ibn Jarir at-Tabari, nou pou trouve sa lepok la, dan Madinat al-Munawwara, ti ena bann idolat. Dan Madinat al-Munawwara, ti ena bann kretien. Dan Madinat al-Munawwara, ti ena bann Zwif. Dan Madinat al-Munawwara, ti ena bann Sabien. Tou sa bann kominote la, zot tou, zot ti res dan Madina, e nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, gagn fikir, gagn traka sa bann vwazin la, tansion bann la pena nouritir dan zot lakaz avan nou al dormi. Lislam pe montre nou sa kalite filozofi la, ki azordi, nou pe gagn lokazion pou reviv enn tipe azordi sa sunna de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Toutolong nou lavi, nou finn gagn fasilite, alhamdulillah, dan Lil Moris, ena nouritir an abondans, ena boukou fasilite, me la, nou pe pas par enn moman ki petet boukou bann dimoun pa finn pran provizion pou kapav amenn nouritir dan zot lakaz. Donk la, nou pas enn mesaz a tout lanasion, a tout lakominote mizilman ki gagn fikir, gagn traka nou vwazin osi. E azordi, mo topik espesialman, se lor wazou e Lislam ki pe ansegne konsernan taharat. Azordi, kan nou pe tann bann dokter, kan nou pe tann bann dimoun ki konserne par lasians, pe explik nou, pe dir nou pou nou protez nou depi infekte avek COVID-19, nou bizin lav nou lame bien, lav li bien. Pe ansegn nou lav nou labous. Pe ansegn nou lav nou narinn. Kan nou pou get parol nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, 1400 an de sela, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, o bann mousalman, lav zot lame bien. Lislam pe montre lor grander, lor valer lav lame. Lislam dir nou, kan nou fer wazou, nou lav nou lame bien. Ziska mem dan sunna de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, kan nou explik wouzou, nou dir lav lame trwa fwa e lav li bien, lav nou lame. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tou seki li finn montre 1400 an de sela, azordi lasians, azordi bann dokter, azordi bann dimoun ki dan domenn siantifik, bann la pe trouve ki vre. Le profet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ti ena rezon 1400 an de sela, kan le profet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam pe dir, lav lame, lav nou lame bien. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ena enn hadith ki tre popiler. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, "إذا توضأت", kan enn mousalman pe fer wazou, "فخلل بين أصابعك." O mousalman, kan zot pe fer wazou, ledwa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn fer khilal, pas nou ledwa ant nou bann ledwa. Tansion ant nou bann ledwa, ena bann viris, ena bann bakteri ki finn reste. 1400 an de sela, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou li, e azordi, linportans. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, 1400 an de sela, li finn ansegn nou, li finn montre nou delo dan nou labous. Form parti sunna de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Lav nou labous bien. Sink fwa par zour, nou fer sink namaz, avan sak namaz, nou fer wouzou. E Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam, pa sa osi li pe dir. Dan hadith li mansione, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, le jour Hashr, le jour du jugement, sa zour la, mo pou rekonet mo ummati. Le jour Hashr, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pou rekonet so ummati. Bann sahaba kiram poz kestion, ya Rasoulallah, kouma ou pou rekonet ou ummati? Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, par kantite wouzou ki sa ummati la finn fer. Par kantite wouzou. Tre souvan, nou trouv enn zelev, li pe al lekol, li met enn iniform lor li. Oubien enn dimoun, li travay domenn, li met enn iniform lor li. Le moman nou trouv sa dimoun la avek sa iniform la, sa zelev la avek sa iniform la, toutswit nou fini kone sa zelev la, li al tel kolez, li frekant tel etablisman. Sa dimoun la, li travay dan tel konpagni, par so linz, par so iniform. Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, o mo bann ummati, mo osi, le jour Hashr, kan tou insan ki ena, tou dimoun ki ena, pran depi Adam alayhi salam ziska dernie dimoun lor, tou dimoun ki ena pou prezante devan Allah tabarak wa taala le jour Hashr, sa zour la, mwa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mwa osi, mo pou rekonet. Mwa osi, mo pou rekonet mo ummati. Mwa osi, mo pou rekonet mo ummati. Bann sahaba kiram demande, ya Rasoulallah sallallahu alayhi wa sallam, kouma ou pou rekonet ou ummati? Nabi al-Karim sallallahu, kantite wouzou ki sa ummati la finn fer. Kantite wouzou ki sa ummati la finn fer, ki pou arive an retour, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, mo pou rekonet sa dimoun la. Se sa grander, valer de wouzou. Azordi, kan nou pe koz lav nou lame, lav nou labous, finn ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Azordi, lasians pe dir ou ki nou servi savonet pou nou lav nou lame. Nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre lav lame la bien. Dan delo la mem, li pak. Sa delo la, li pak, li kapav fer nou lame vinn prop. Azordi, si nou pou get lasians, lasians pe dir servi savonet pou lav lame. Me de lot kote, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir lav labous. E azordi, bann siantis dir ou lav labous. A okenn moman, bann siantis pa pe dir ou servi savonet pou lav labous. Finn dir lav, siantis pa pe dir met savonet dan nou narinn pou lav nou narinn. Me nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, 1400 an de sela, linn ansegn nou kan lav nou labous, li protez nou kont bann bakteri. 1400 an de sela, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou lav nou narinn. Kan nou lav nou narinn, sela li protez nou kont bann bakteri. 1400 an de sela, kelke soz ki Rasoulullah finn trouve. Azordi, lasians pe dekouver mem soz. Kelke soz ankor ki tre interesan. Nabi al-Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan wouzou, kan nou pe lav nou lipie, fer khilal ant nou bann ledwa. Lav nou lipie bien. Zordi, bann siantis pe dir ou, kan ou rant dan lakaz, pou nou protez nou kont sa viris la, tansion ki dan nou savat, dan nou lipie ena li, nou tir nou soulie, nou gard enn kote, nou mars pie ni, nou rant dan lakaz, nou servi enn lot savat, nou servi kelke soz ot, nou met dan nou lipie. Me se sa mem regleman ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, 1400 an, finn montre nou dan nou masjid. Nou pe al masjid, nou rant dan masjid, nou tir nou savat, nou tir nou soulie. Apre sa, nou pas par wazoukhana, nou relav nou lipie. Apre sa, nou ale, nou al fer namaz. Get sa taharat, sa laproprete, sa izienn ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou 1400 an de sela. 1400 an de sela, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou sa izienn la ki azordi lasians pe trouve ki nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti ena rezon. Dayer, kouma li pa pou ena rezon? Al ouver soura An-Najm. Dan soura An-Najm, Allah tabarak wa taala li dir, "وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe koze, so labous al-mubarak, parol pe sorti ladan. Parol pe sorti par labous mubarak de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me kisannla ki pe donn li sa parol la, se Allah tabarak wa taala. Le Créateur, le créateur de l'univers, le créateur de multivers, le créateur ki finn kre tou kitsoz ki ena, ki limem arsitek sa dunia la, limem arsitek insan, li pe dir so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, o mo Rasoul, ansegn lakominote mizilmann, ansegn insan, tou laras imenn an zeneral, ansegn zot tou lizienn, taharat. Se sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou dan wouzou. Lav nou lame bien, lav nou labous, lav nou narinn, lav nou lipie. 1400 an de sela, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou avan nou manze, nou lav nou lame. Avan nou manze, nou lav nou lame, e kan nou lav nou lame, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pa souy lame la, les li. Sa delo ki dan nou lame la, li pou sek par limem. 1400 an de sela. Azordi, lasians pe trouve kan ou fini lav lame, si ou servi enn serviet pou souy ou lame, kapav ena bakteri, kapav ena infeksion lor sa serviet la, li pe revinn dan nou lame ankor. Get parol nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma zoli. Parol nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, 1400 an de sela ki li finn montre, azordi nou pe trouv so linportans azordi. Enn apel ki nou fer a lakominote mizilmann, reretourn nou ver sunna e lansegnman de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Reretourn nou ver lorizinalite de lalwa divinn. Lalwa divinn, lord ki Allah tabarak wa ta'ala finn donn nou, lord ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou, reretourn nou ver sa. Nou pou trouv pou ena boukou barakat pou vinn dan nou lavi. Boukou rahmat pou vinn dan nou lavi ankor e nou pou proteze. Nou pou proteze kont tou bann bakteri, tou bann infeksion ki nou ena, si nou adopte bann tipti prinsip de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lislam koz boukou lor taharat. Lislam koz boukou lor taharat. Dan Koran, Allah tabarak wa ta'ala dir, "Inna Allaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Allah tabarak wa ta'ala, li kontan bann dimoun ki fer tawba. Allah tabarak wa ta'ala, li kontan bann dimoun ki pirifie zot mem. "Wa yuhibbul mutatahhirin." E Allah tabarak wa ta'ala, li kontan bann dimoun ki gard zot pak. Pirifie nou leker, fer tawba, pirifie nou bann gouna, fer tawba, e gard nou lekor. A lexteryer nou lekor, nou gard li pak, nou gard li prop. Azordi, se pa lasians ki pe bizin vinn dir nou pou nou gard nou pak. 1400 an de sela, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou ki apel pakizgi, ki apel lapropte, ki apel tahara. Se nou devwar, se nou responsabilite ki azordi nou swiv sunna e prinsip nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Exklizif ki mo finn pase a lokazion ki la mintnan nou dan lokazion ki mintnan la nou dan konfinnman, kot nou pa pe kapav sorti e nou pa pe kapav bouz deor, sirtou sa mesaz ki mo finn pase la, a lakominote mizilmann, a lakominote morisienn, nou pa al dormi san ki nou gagn fikir, eski nou frer, eski nou ser pena nouritir dan zot lakaz. Li tre inportan, mo pa dir ou, mo repet lemo ankor pou bann frer, bann ser ki mintnan pe join nou, mo repet lemo, mo pa dir ou kit ou laport, sorti al kot ou vwazin, non, nou servi teknolozi. Nou servi teknolozi, nou sonn nou vwazin, nou gete ki dimoun ki an bezwin, e la osi, si nou trouve dimoun la an bezwin, pa noumem nou ale, non, me okontrer, ena bann ONG ki bann la finn gagn permi pou sa travay la, nou rant an konsiltasion avek zot, nou rant an kontak avek zot, nou demann travay la, afin ki nou make sure ki tou dimoun kan li pe al dormi, omwin so vant li plin, so vant li plin, li pe al dormi. Nou fer dua ki Allah tabarak wa ta'ala gid nou sur le droit chemin, sur le chemin de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e nou fer moman le pli vit Allah tabarak wa ta'ala li tir nou depi sa problem la, Allah tabarak wa ta'ala fasilit nou lavi. Inshallah, nou pou rezwenn ankor demin, 8h30 a 9h demin, kot mo pou ena mo lexplikasion ki nou finn fini pibliye lor kalandriye de la Juma Masjid dan lindi, dan zedi, vandredi, mo pou de fwa devan zot, enn dan ler Juma, avan ler Juma, e deziem aswar 8h30. Donk, inshallah, nou pas bann ti mesaz, li tre inportan. On se verra, inshallah, à même heure, e mo demann tou nou bann frer, tou nou bann ser, res branche sur la page Facebook de la Juma Masjid. Nou fer dua ki Allah tabarak wa ta'ala gid nou sur le droit chemin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.